Inutob ni Presidente Rodrigo Duterte ang sa iyang pangako na ibalik ang Coconut Levy Fund sa mga paraoma kasabay kan pagpasar kan Coconut Farmers Trust Fund Bill. Sa iyang State of the Nation Address o SONA, sinabi ni Presidente Duterte na ang pundo asin pigkakarkulong nasa 75 billion pesos para mapakinabangan kan mga paraoma asin sa development kan coconut industry. Ang Coconut Levy Fund pigkolekta gikan sa mga paraoma kan rehimen ni dating Presidente Ferdinand Marcos na nakatagama kuta na sa mga programang papapakinabangan kan mga coconut farmers. Pero imbes kay ni ginamit kan gobyerno para makabakal para mabakal ang dakulang porsyento kan kan United Coconut Planters Bank. Nasabi man sa SONA na pagpasara kan rice tarification law as in free irrigation law na makakatabang sa agricultural sector. Yan ang pang alas 4 ng Bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Rexidol Forte, Lakas banat sa apas. smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ni Big Savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition.
Marhay na hapon, Martes 27 kan Hulyo 2021, nagrespeto na naman kami sa lambang miyembro kan sosyudad asin familia. Kasabay na paglaom na yaong kita sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining pandemya. Padagos an panarig sa amang Diyos na matapos na ini an mga may COVID mabulong na asin kita, padagos na protehiran asin magamit niya to suso sa kamautan kan kagurangnan. Ining sa tuyang karahayan ning salud. Bicol target na naglalaom na yaong kamudyan nagaantabay sagkod alas 5 nin pagkahapon. Mantan nagbimeryenda o naghanda nin pamanggihan dadagdagan mian sa indong kabasugan nin mga informasyon lokal, nasyonal, paminsan internasyonal. Katuwang ko dyan sa news team, kumpareng Al, kumpadreng Jim, pading Jomar, si Ands, si Luens, si Renz, sa Manibela si Henry Boy Mata, technical control Dion Napolis. Sa newsroom, si News Director Edwin Peralta. Siyempre nakamonitor man si News Manager Mardela. Sa Production Center, si Angel Mustasa. Sa IT, si Arven Boda, si Richard. Ako po, si Pio Fernandez. Bicol Target Tabe. Marhay na hapon, Bicolandia. Sagkod so pinag-aabot kan sa muyang fuerza sa luwas kan Rehiyon 5. Maging sa inman aparte po kang Pilipinas pan worldwide, netwide sa pagikan sa muyang broadcast sa Facebook. DZGB News Online. Report tulo sa luwas, kumpadreng Al, padaba ta kabaga padi. Yeah, siring man sa magpadaba ko sa imo. Ang pagpadaba ko solo. Sana sa imo. Sige padi, sige. Roger andata, pade, nasa kamot na kan APEC asin DPWH an aksyon sa haluyo ng problema manangod sa poste na o mga poste na sa tahaw kan tinampo digdi sa sityo ano ng kan barangay Humapon. Iyan ang binata sa napahayag ni Kapitan BG Ariola sa Falap Tagiraray digdi sa barangay Humapon. Kaining problema kan sityo anunang na 32 na mga poste ana sa tahaw kan tinampo dahil sa widening kan tinampong ini alagad aluyuno ng daiman ini nahali sa tahaw mismo kan tinampo na nagresulta na nga sa nagkapirang aksidente. Medyo may kauyaman na ibig nag-react si Kapitan Ariola dahil aluyon niya na ning pig-follow up sa APEC. May surat na siya, may mga verbal na ororon. Binisita naman daw ini ni Leslie Capos kan APEC. Alagad sagod sa naduman sa pagbisita, binilang sa nasa poste, sagod ko niya anday man gana ni na aksyonan. Kung matatandaan, kahit ito pa nagaluwas na issue na ini, asin na sinasabing iguanin kontrata, entry an APEC asin DPWH sa mga siring kaning problema sa widening dangan pag-aralikan mga poste, alagad anday maintindihan kon nga tatasagkod sa kunyan, dahil pa ini na aksyonan, kaya ikinakabaldi na ini kan mga barangay officials lalo na ang mga residente na apektadong maray sa problemang ini digdi sa saindang lugar. Kung tamaan pagrurumdum ko kumpadring Al, taon na ang pigbibilang kaan, over? Correct, tama katabi pa de, taon na talaga. Oo. Kaya batang ano may problema baga sa papa, ini ano nang na ini, sityo ano nang problema pa sa poste. Kaya sa tahaw kan tinapo kaya grabe miserable man talagang kamugtakan ngunyan kan mga taga-sityo ano nang dahil sa kakulangi nin aksyon sa mga concern na dapat magtao nin aksyon sa bagay na ini. May nagada na dyan na motorista? Pa man kinagadan pero nagkapira na narumduman kung nagkabarangga sa tahaw kaya. Siyempre pag na mo kabisado, lalo pagbanggi,
Ewan kabisado ang lugar, siya maguna na ang dadalagaan ng mga tinampo sa tahaw, poste. Kaya man dai pa nahihiro yan, tadai pang natitigbak. Sinabi ni Kap kasubago, sagod ngayon kayo na dahil kimagadan dyan, dahil ma-action ining Apex sa DPWH. Dai ka man That's how it works in here Correct, sa Pilipinas. tabi pa din. O dapat baga kung bago yan. You don't need a rocket scientist pag-explicar. Kita baga nga ni pa di ko nagibo ni kalan, mahawan kang na. Pag-una, poste, so kahoyawan sa tahaw. Oho. Kaya ka kitinampong sa tahaw, poste. Yan, bago ka baga maagi sa medyo masaguso, iiway mo una kanan, kaliwa. O, ikunyan mo una, tanganing klarado ang paglaog. Hindi ang problema gani sa ilingan ni Kapitan Gariso kontrata bagakan na DPW at saka APEC na sa labor may budget iyan. Managiro sa APEC ta defungate sa budget. Hali duman sa DPWH may uroron sindakan may mawang ani narondoman ko pero sa to say na dai na implement. Roger to that. Yan pa pa ang follow up dig sa area. Alang Mario, DCGB. Salamat kumpadring Al sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Day paman pa ning nagagadan kaya araw kaan. An masunod na istorya dyan kumpadring June. Day taman pigahagad kun may magadan matuin-tuin na naman. Kun sisay an responsable. Sagkod na siguro ipare okay amang Diyos an babasulon tumakabunggo dyan nagadan tapa ano nga binunggo mo. Adi. Ano ba tong igde? O iso nabadil duman sa pavandal na may mga armas sa ginubatan. Yugon man nabidbida na 22 anyos Jomar Palero, miyembro kan organisasyon ng magsasaka sa Albay, OMA. Uda Marlon Naperi, 38 anyos, miyembro man kan Human Rights Group Albay People's Organization. Nag-spray paint ini duman na nadakop kan mga pulis kundi ang sabi kan konfrontar ng laban and puminapos ngak ni armas de fuego kaya nadalisin na kan mga otoridad. O yan, namidbida na po si Jomar Palero, 22 anyos, miyembro ini kan mga organisasyones na mga pula, igapod na mga pula, organisasyon ng mga magsasaka sa Albay, UMA, uda si Marlon Naperi, 38 anyos, miyembro man kan Human Rights Group na Albay People's Organization. Yan, okay. So, sige, yun itabi ha. Latest ka yan. Sinaluwas man inikan itong sa mga youth act now against tyranny. Yanat. Sabi. Sige. Yan databe investigaran dayon. Sige. Diretso kita kan na informasyon mo na dyan sa luwas. Si Ans nasa linya. Marhay na hapon, Ans. Go ahead. Maray na hapon, Sir Pio. Maray na hapon sa mga parantabay. Sa mga dagdag man nyatong bareta na ipasar na ni Kinatawan Glenda Bungao, Hamayokan Committee on Family, Women and Children na sa iyang pinagubusol na ordinansa na mataon ni 10,000 pesos na cash incentive sa mga mag-araguman digdi sa syudad kan okay sa probinsya kan Albay na naabot na ang golden year of marriage so ining apod na 50 years nang mag-inaraguman. Sa ikadawang pagbasa ini na ipasar niya na pagkahapon sa ginibong sesyon regular kan Junta Provincial kan Albay.
sinabi ni Bungaw na aprobado naman as in ay suportado naman ni Gobernador Alfrancis Bichara dahil sa nakipag-olay na siya sa nasambitan ng ehekutibo kung saan ini daw matao lamang ni na date na konsuelo sa mga senior citizens na nagiiribahan sa Gudsangunyan as in nagpapahiling ni pagkaminurootan sa Lambang Saro. Kusog sa nasambitan ng kinatawan, 213 na mga aplikante sa nasambitan ng bagay na makaka-receive ng 10,000 pesos kantidad ni na cash incentive. Sinabi ni Bungaw na maugma sa na pagkatapos ang halawig na proseso kan pag-aadal sa nasambitan ng ordinansa, madali na ini maipasar talaga bilang ordinansa sa indang junta. Sa ngunyan, palagos na pakikipagtabangan kan sa iyang komitiba sa PSWDO kay sa Provincial Social Welfare and Development Office sa pangenot man ni Dr. Eve Grahida kangani na maimplementar ininin maayos oras na mapirmahan ni Gobernador Bichara ang nasambitan ng bagay. Sinabi ni Bungaw na sa paagi kan ordinansang ini pigmamauot ninda na mas ma-inspirar pa ang lambang mga albayanong mag-aragom na mas palawigon pa ang na pag-iribahan mantang ang mga makakaresibisa na kan nasambitan ng cash incentive iyo ang mga legal na ikinasal digdi sa tuyang probinsya asin sa Gudsangunyan nag-iiribahan pa asin nagkakaigwapan ni pagkaminurootan sa laugkan pamilya. O ano yan, one time na release lang yan sa ngunyan sa ng taon o institutionalized na yan, yearly basis, halimbawa sa masunod na taon, igwa na naman maabot sa pera. Ito 50 anyos na nag-iriba-ibang mag-inaraguman, over? Yes, oo. Ang inot na plano kay ni Sir Pio, ngunyan sa nakota ini, alagad sa pagdalagan kan ururon ka sa bago sa sesyon regular, na pagdesisyonan kan komitiba asin man kan bilog na junta provincial kanalbay, na i-institutionalize na ining ordinansya ini, asin kada taon magkakaiguanin fondo ang gobyerno provincial para sa bagay na ini. O yan, so halimbawa, ngunyan, sakto, 50 anyos, may 10,000 sinda, over. So, nagdadalagan ngunyan na maabot na taon, 2022, Enero 1, sakto 50 taon, qualified naman sinda. Yes. Yan, o di so mga gusto nang magbulagan, halat-halaton ngo na sa otro taon. Nga ni may tig 5,000 lamang before magbulagan. Magkondisyon, sa Hunyo 2 na kita, parehistro na kita, pagkatapos na tawag ta, bulagan na tig 5,000 kita. Pwede. Iyo baga. iyo aram mo igonin mga kulatilya dapat na ordinansa. Pero who will determine na talagang susain ng pag-ibanan duro-diretso? Ano ba? Duro-diretsong iribanan o ngunyan sa at the time of release o itong pwede itong nagbulagan yan ng 2 bulan, 2 taon tapos balik na naman. Ano ba ang sa indang hururong kanover? Ang ngururon kay ni Sir Pio kan Committee on Women, Children, and Family and Children, tapos ang PSWDO, dapat dire-diretsong mag-ibanan. Duro-diretso. Igo ng mga sertifikasyones. Yes. Nahargado na uning nga yan, diretso talaga ini. Ang pagkamot ko solo, yan. Solamenting ikala. Yan, diretso, 50 anyos. Yes. Oo, naman nga ang kompensasyon mo. Di lang ika napipriso ng 50 anyos. 10,000. Saga, bulagan na ka mo. Makakalaya ka na. So, well, anyway, that's good enough, ano? Ito lamang nin mapipremyuhan na pag-reconisir sa arog kan. In which sense, ano, at least ma-inspire man sa mga mag-inaguman. Yes, okay, tama. Sige. Then tabi Sir Pio, mayor na pinagturukar digdi sa ginibong sesyon regular kan Junta Provincial ang Sigalero DCGP. Salamat tabian sa mga dagdag na istorya hali dyan sa Sanggunian Panlalawigan. Diretso kita kan istorya. Si Luens na Barsena nasa linya. Luens, good afternoon. Go ahead. Salamat tabi Sir Pio, maray na hapon, maray na hapon sa gapos na pagabaraan tabay sa mga dagdag pang bareta na iman makakaapektar ang pagpaturok nin ibang pagpapabakuna arog kan pagpaturok nin antibiotic asin anti-tetanus o magki anti-rabies kung an sarong individual na bakunado nin COVID-19 vaccine na nga ini.
Kini ang pinaliwanag ni Department of Health o DOH COVID-19 Vaccine Coordinator and Spokesperson Dr. Rita May Angbon sa DZGB News na ang mga nangangaipo kay ni halimbawa kung nalugatan o na-aksidente kaipuhanan turukan nin ang tetetano o kung halimbawa nakagat maninikos o ayam ang sarong na bakunahan na pwede magpa-iniksyon lalo na kung emergency vaccine use ang mga ini. Kompletong paliwanag ni Dr. Bon. Magkaiba yung pag binaliktad, Ma'am Sally. So, unahin natin yung unang tanong. Halimbawa po, nakatanggap ka na ng COVID-19 vaccine. Tapos, nagkataon, halimbawa today, nakatanggap ka, or kahapon, nabakunahan ka ng COVID-19 vaccine. Tapos, ngayong araw na to, nakatapak ka ng pako or nasugatan ka ng malala at kailangan ka pong bigyan ng anti-tetano. Then, well, of course, kailangan ka pong bigyan ng anti-tetano. Kasi, delikado po ang sakit na tetanus. No? Nakakamatay po talaga yon. Alright? Halimbawa din, nabakunahan ka po ng COVID-19 vaccine kahapon, tapos sa kasamaang palad, ngayong araw na to nakagat ka ng aso. So, kailangan ka pong bakunahan ng anti-rabies, no? So, of course, kailangan ka talagang bigyan agad ng anti-rabies kasi 100% mortality po ang sakit na rabies kapag hindi ko nabigyan ng post-exposure prophylaxis. Okay? Now, pero ito po, yan lang po yung exemption, no? Pero kung halimbawa po naka-receive ka ng COVID-19 vaccine at recently at gusto mo po magpabakuna ng anti-flu or anti-pneumonia na vaccine, kailangan mo po munang maghintay ng minimum 14 days from receiving the COVID-19 vaccine bago ka po magpapaturok ng iba pang mga bakuna. No? Kasi ibang mga bakuna tulad ng anti-flu, anti-pneumonia, di naman po yung ibinabakuna as an emergency medicine, di ba? Pero yung anti-tetano at anti-rabies, pang-emergency po talaga kailangan ibigay, no? So, balik na rin naman natin, Ma'am Sally, kung halimbawa naman nakatanggap ka ng anti-tetano, no? So, ang gagawin po natin dyan is maghihintay po tayo ng 14 days bago ka po babakunahan ng COVID-19 vaccine. O kung ikaw po ay naka-receive ng anti-rabies vaccine or meron kang series na tinatapos para sa anti-rabies shots mo, doon sa pinakahuling turok mo po ng anti-rabies, magbibilang tayo ng minimum 14 days para po maibigay naman si COVID-19 vaccine. Okay? So, ganun po, na may interval po siya. Yan. For antibiotics naman po, wala naman po itong epekto sa pagbabakuna technically. No? So, kung ikaw po ay recently nabakunahan ng COVID-19 vaccine at nangailangan ka o niresetahan ka po na kailangan mo uminom ng antibiotic for whatever reason, for whatever condition, or for whatever infection, then yes, you may do so, take the antibiotic. Yan tabi Sir Pio, si Dr. Rita May Angbon, ang COVID-19 vaccine coordinator at COVID-19 vaccine spokesperson. Makadagdag na bareta, ako po si Luwen Pulse Bartena. Salamat, Luwen, sa dagdag na istorya. Hali dyan sa ang informasyon hali sa DOH. Diyo na nung advice, report mo na o time check. O, sige, kumpadring Jim, Budaren, standby ka mo. Tainabot kita kan time check. Oras, Pilipinas, 4:30, sakto. An oras hatod sa Indokang. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of Tibay Resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit
number 0203, series of 2021. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino.
Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center
user para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Bicol Target. Thank you so much, June. Sandali lang muna tabi, kumpadring Jim Anota. There's so many good things happening now, digdi sa sa Albay, particular sa 2nd District. Ano po? Primero, igwa na ning resulta so pagmaniugot ni Congressman Diowi kan 2nd District of Albay. Nagyurumduman nindo ka nakalis na mga semana, igong ipinaluwa si Congressman Diowi na statement na ingwahon niya na magkaigwanin equitable distribution nin mga bakuna kontra COVID, particular duman sa mga lugares na nangangaipunin todo, and that includes digdi po sa tuya sa probinsya ng Albay, particular sa 2nd Distrito. Just a week ago lang yan, a week or so, igwan na po nin resulta, igwan ng komunikasyon na kuha kita, hali mismo sa Departamento de Salud, permado ini na kabutahe ang Undersecretary po kan DOH. Pigi-informaran si Congressman Joey in a sense na igwaning dagdag na alokasyon na 108,295 na doses nin Sinovac, 50,600 na Janssen ining J&J so single dose ini, kuda 29,090 na AstraZeneca ididistribute ini sa bilog na probinsya ning Albay, basado man siyempre sa mga dokumentos na ipinagsumitir kan Department of Health Bicol. Yan. So yan po tabi. We are now being assured kan volumino supply nin manlain-lain na klase nin bakuna. Mismo nang si Congressman Diowi ang pinag-asigurar kan Departamento de Salud. Simana lang, a week or so lang, dahil nga nagduwang simana, pagkatapos na magpaluwas kanin mga statement si Congressman Joey na dapat igwaning dagdag na alokasyones in mga bakuna in order for us to avert ining pagpaparalako pa kan COVID-19 asin malabanan ang paglakop ka ining Delta variant. Ang sabi nga ni Congressman Joey, vaccines, iyon ang panglaban tanganing makabuelta ang ekonomiya. So yan po tabi basado sa komunikasyon na pinagpaluwas kan Department of Health, permado po mismo ni Undersecretary Mirna Kabutahe, igwaning dagdag na alokasyon 108,292 na doses ni Sinovac, 50,600 na doses ni Johnson & Johnson, asin 29,090 na AstraZeneca. Yan po tabi Yan. And maarabot yan. Sooner. Ikadua na magayon na nangyari, nag-test flight na diyon yung Civil Aviation Authority of the Philippines, nagpalanding na ning eroplo diyan sa Bicol International Airport. Nagpalanding na, buda nagpa-take off mismo ang Civil Aviation Authority of the Philippines and nagkolekta nin data, pinag-adala na ang gabos-gabos diyan sa nasabi ng aeroporto in connection sa pag-landing, buda pag-take off nin eroplano mismo ng mga taga Civil Aviation Authority of the Philippines. Pinag-anunsyar man yan kasubagong ni Congressman Diowi, subagong aga, and ngunya nahapon niya po, naghapon dyan na nag-aradal sa mga taga Civil Aviation Authority of the Philippines, yung kaap, including itong sa pagpalanding, buda pagpa-take off na po, in test flight, aning eroplo, dyan sa Bicol International Airport, Daraga. Nasa linya, Kumparing Jim, thanks for waiting. Good afternoon. Go ahead na. Hello. Maray na punta bibadi sa mga dagdag niya bareta. Iba man ang giving kan na lokal na gobyerno kan Ligaw City para mainganyar ang mga senior citizens na magpaparakuna na. Asin dahil na magpara duwa-duwa o may halo pang agam-agam o pagkatakot sa posibleng adverse effect
kana bakuna. Igun kay City Councilor Sherwin Kising, membro kan sangguniang panglungsod, tinda sa legislatiba, haros ubos na nagkabarakunahan, mantang gulpi naman na mga nabakunahan na mga senior citizens na daymanin na maraot na epektong namatian pagkatapos na sila bakunahan. Kaya piging ganyan naan mga may edad na voluntaryo na magpabakuna na. Idinagdag pa ni Kagawad Sherwin Kising sa ngunyan bastante na ang bakunang nag-aarabot Johnson & Johnson tabi pa de 1 dose na pati. Digdi sa ligaw, more or less 6,000 ang mga senior citizens sa estimate nasa 2,000 pa sana ang nagpapaparakuna. Ang gimmick mo niyan, kana LGU para mainganyaran mga ini, libre sakay. Pagkatapos may bakuna, may groceries pa sindang re-resibihihon, bibit-bito ninda, papauli, pagkatapos na sinda magpa-bakuna. Garuman sana naggroceria. Libre ka pang sakay kung Libre sain ka ngayahali. Iyo. O susundon ka, ihatod ka pa, may grocery ka pa, may bakuna ka na. Yan, so mga senior citizens diyan sa Ligaw, adi kong No, sa mga may edad na bagay ni. May edad na. Now, question is, duman sa proseso kan pagbakuna ta, medyo haloy-haloy baga pa dita, pero ma-fill up pa kan kuan, kan forma, ma-monitor bago bakuna, and after bakuna, ma-monitor pa, paad guro tumon sa mga senior citizens, may paisnak lamang over? Dahil nabanggit sa tuyan ni Kagawad Sherwin Kising, most probably, igwa gayon. Iyo. Na libre nga ni susakay. Yan. Oo, may grocery. Baka duman sa grocery, may nakaipit na duman na balimbok. Igwa lamang ning limbok gayud o kung anong may kinonot. Oo. Iyo tabak kong karaw kumpara niya ta. Agabot duman, pirma sinda so mga pipirmahan ay kung mga seniors na baga paminsan maluyan ang pagsurat, pagmaan, pagdangog, tapos ibabal blood pressure pa in the process. Iyo nakakahaloy maghapon sinda diyan. Sana may paisnak man lamang. Ando na ko igwa ini tabi pa de. Igwa yan. Sige. Okay, so yan tabi pa de. Mismong si ex-congressman Fernando Gonzales. Iyo, naging ganyar na may post na sa social media. Nagkukurukanta pa ini. Nagkaganyar na sa mga senior citizen. Kasi congressman nandubaga, senior citizen na. Iyo, nagpapakuna na ini tabi pa de. Yan. Kuminanta baga. Pagpapakunahan, nagkakarukanta. Nagkanta ka so it was vaccination. Ang kanta baga kay so it was fascination. Aramin ikan mga seniors. Ipig so pa console niya. It was vaccination. I know. Yan. Iyon na. Epektibo, congressman na mismo nagpapakuna. Congressman na nagpatudok mismo. Susanto pa pangani tinudukan na. Pagkurukanta na. Yan, sige. Ayos, yan tabi pa din, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumparing Jim, sa istorya hali sa Ligaw. Mga taga-Ligaw, senior citizens, patudok na tabi ka mo. Ay magparaduwa-duwa tabi, no? It is one form of heroic act, individually and collectively, tabi, to save humanity. Diretso istorya. Renz, marhay na hapon, go ahead na Renz. Yes, maray na hapon tabi, Sir Pio, maray na hapon sa mga parantaba, sa mga dugan niya itong mga bareta, 86.37% tapos na ang Bicol International Airport. Ini ang pinanambitan sa DCGB News Exclusivo. And spokesperson Department Nagpuputol-putol katabi, Renz. Hello? Yan, okay, go ahead na. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News, the spokesperson ng Department of Transportation na si Madam Goddess Hope Libiran, kung saan kasunod nga ni kan ginibong test flight kaso bagong aga sinmunyan na pagkahapon dyan sa runway kan Bicol Airport. Kayang sinabi na talagang puga-puga ang pinagigibong niya na pagtatapos ng bitan ng airport.
target na buksan para sa mga domestic flight ang nambitan ng airporto sa maabot na bulan ni Setyembre o Oktubre. September o Oktubre. Roger Tabi-Serpio. Paki-qualify, paki-repeatir, pwede ng domestic flight dyan. Tama ang pagdangog ko, over? Roger Tabi-Serpio. Sabi mismo yan ni Goddess Hope Libiran. Roger Tabi-Serpio. Kan Department of Transportation. Roger Tabi-Serpio. Pwede nang palandingan dyan Aeroplo carrying domestic passengers. Roger Tabi-Serpio. Aba, September or? October. Ba, sarong bulan na sa nang papalihison. Roger. O pwede na pala na. Dahilan sa maabot na September, Oktubre, igibuhon ang inaugural domestic flight landing Yan. mismo ni Secretary Art Tugade. Aba. Kan DOTR. At ibig sabihin, mabiyahe si Secretary Art Tugade kan Department of Transportation ali dyan sa Metro Manila, malanding digdi sa Daraga Albay. Yan, uyugon mo. So many exciting things happening. Tamang-tama so pagsingit ka sa bago ka impormasyon. Ribo-ribong doses ning anti-COVID vaccine. So na konsigir ni Congressman Diowi. Then ining test flight maghapon positibo ang mga na findings and uyan na igwa na nin asigurasyon September or October igwa na ning maiden flight na mangyayari dyan lunad mismo si Secretary Tugade pero domestic mo na. Roger Tabi-Serpio. O ba? Sige. Yan ang target kanon ang bita ng ahensya at sinindingan ni Ansarok pa sa mga lakdang na ginibon ni tatanganig marealisar. Ano, ining pag-ibon din test sa landing digdi sa bita ng runway Bicol International Port Kasumani. Kaibaan na mga otoridad aron kan Civil Aviation Authority of the Philippines bagin man ang Flight Inspection Calibration Group na kung saan pinag-check ang calibration kan runway kan PAPI kan runway winning precision approach path indicator kung babalikan ining pinagtataram na precision approach path indicator landing an eroplano iyo ang minagiya sa piloto pagbababa na sa daga iyan na pinag ilingan or pinag-testing ka maning makipurpano magkaigwa naman din evaluation asin magin man resulta pinagalaoman an wish kung sa test landing kano nambitan ng airplane na kung saan ginamit niya sa rumpil aircraft or utility aircraft na kung saan inian na pinagamit na kasangkapan napuputol-putol tabi pa anong signal tadi gari may problema ngunya na sa tuyang mga service provider. Gustong sabihon igwa na dyan nin naka-installar na mga landing instruments na tinesting na over. Lubog an odyuta yan. Igwa ng mga landing instruments na pinag-testing na in place na dyan sa International Airport sa Daraga over. Tabi-Serpio. Yan ang yun na yan so natapos ko niyan hindi o nga pinagtaram nga na PAPI ining pinagapod din ng PAPI ining precision approach path indicator as in pinagalaoman na sa aga maluwas so resulta kayo ng evaluation kanon kita ng test ginibo kan kaap. Roger. Yan Tabi-Serpio. Abangan tara sana kung mangyari talaga sa September posibleng mag-abot na digdi sa Daraga Albay si Secretary Art Tugade tanganing gibuon ng inaugural domestic flight na malanding digdi sa Bicol International Airport na kinaabang-abangan talaga kan mga tao na magbukas bago pa man matapos ang presenteng taon. Yan naman nagtagdabarat at sa luwas. Rans Luna, DCTV News. Sa agat, aberol tadahan tayo na exciting things happening in here sa satuyang palibot. Habol na report, kumparing Jomar, marhay na hapon man. Go ahead. Salamat, Parigtiyo. Good afternoon sa mga parantabay. Igwanang proponidong bayad ang mga maparasyar digdi sa Hiraya Manawari. Ang park, pasyaran digdi sa siyudad kan Tabaco na gibo sa mga recyclable materials. Asing ginibo mismo sa material recover facility kang siyudad kan Tabaco. Ay pinagproponir ni Mayor Crisolagman Luistro na sisingilo na environmental fee sa mga mabisita digdi sa Hiraya Manawari sa Barangay San Vicente, Cantabaco City. Ang entrance baratuhon man sa natabi pa de. 5 pesos sana sa mga aki. 5 pesos aki.
10 pesos an adult. Yes, sa gurang. Pero siyempre may parking area, may parking fee man. Yes. 5 pesos sa motorsiklo, 10 pesos sa tricycle, Oho. 15 pesos pag four wheel ang service mo. Oho. Kung may dara na kabong bus, 25 pesos. Yan. Diyan na proponer ni Mayor Kirisilak Maluis nung nakaipo ang pang-aprobarang kataguli ang panglungsod kan tabako na mga sisingilon asin na income na malawag sa lokal na gobyerno kan syudad. Ang Hiraya Manawari produkto kan contest kan mga empleyado di sa syudad kan tabako. Big cluster ang mga departamento ang na makabilog nin apat na pwedeng mapasyaran ang mga ini campsite, picnic site, playground as in resto bar na ang mga materyales sali sa mga recyclable materials. Yes. So itong sa mga itatapok na sana pero napakinabangan pa. Ang naunambita na parke iyo ang nakatalaan formalmente nabuksan sa petsa 1 kan bulan Agosto kung saan tapos naman ang contest. Dahil pagday ko papadinako kung gura ng premyo duman sa mga departamento pero nagpapadagos contest na ini atin sa ang manggagana basado sa malay mga mag-review kan mga ipinag-posting da sa City Tourism na mga video may koneksyon sa tayong mga proyekto. Roger! Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpareng Jomar sa paagikayan kita po para mentras mananaba maaram. Abangan po ang masunod na programa ang mga bareta ngunyan para sa aga kasabay si News Director Edwin Peralta buda si Francia May Boras. Mintay ako po si Pio Fernandez amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol